La poésie est une clameur. Elle doit être entendue comme la musique. Toute poésie destinée à n'être que lue et enfermée dans sa typographie n'est pas finie. Elle ne prend son sexe qu'avec la corde vocale. Comme le violon prend le sien avec l'archet qui le touche. Du maître fictif de l'air des mots, le grand Léo Ferré. Aïe. Encore un poète. Ou encore une, c'est selon. Mais vous n'êtes pas de ceux qui diraient une phrase d'une telle inélégance. Vous aimez la poésie. Je le sais. Je le sens. Vous êtes ici ce soir en attente d'elle. Et je vous l'offre. Elle vient vers vous. Je vous l'offre comme Verlaine. Ce pauvre Lélian faisait cette offrande. Voici des fruits, des fleurs, des feuilles et des branches. Et puis voici mon cœur qui ne bat que pour vous. Car vous voilà vous, et me voilà moi. Nous voilà ce soir réunis par l'amour. L'amour des mots. Quels mots me diriez-vous? Demandait Roxane à Cyrano. Et lui de répondre, tous ceux qui me viendront, je vais vous les jeter en touffes, sans les mettre en bouquet. Alors je viens vers vous ce soir, avec des touffes de mots. Des mots tendres, des mots cruels, des mots doux, de gros mots, et des petits mots de rien du tout. Des mots frissons d'iguane, éblouis par des roses. Des mots clous de crucifixion. Des mots flagellation sur des cuisses dénudées. Des mots tranquilles, comme mon chien qui dort. Des mots de toute éternité. Des mots d'amour, comme dans la romance. Parlez-moi d'amour. Redites-moi des choses tendres. Votre beau discours, mon cœur n'est pas là de l'entendre. Pourvu que toujours, vous répétiez ces mots suprêmes. Je vous aime. Ah, je vous aime. Je vous aime d'amour. Je suis venue ce soir vous parler d'amour. Vous n'objectez pas. Célébrons ensemble les amours présentes, passées, les futures, celles qui sont pleines de grâce, et même les moins belles, sans oublier les bagatelles. Fréhel
chanteuse aussi reconnue en son temps qu'était la grande Piaf, a chanté les amours passés. Où sont tous mes amants, tous ceux qui m'aimaient tant? Jadis, quand j'étais belle, adieu les infidèles. Ils sont, je ne sais où, à d'autres rendez-vous. Mon cœur n'a pas vieilli pourtant. Où sont tous mes amants? Moi, mon cœur n'a pas vieilli pourtant. Le cœur ne vieillit pas. Le cœur ne vieillit pas. Mensonge. Ils m'ont menti. Ceux qui m'ont dit, un jour je serai plus tranquille. Ils m'ont trompé. Rien ne meurt avec l'âge. Ni l'envie d'amour, ni celle des baisers. Et mon cœur fou me fait parfois oublier ce corps encombrant, alourdi par les ans. Si facilement séduit pourtant, s'y passe de trop près un homme aux yeux trop doux. Et je trésaille du même désir, 100 fois retrouvé, quand un danseur me chavire, les doigts agrafés à mon cou. Quelle chaleur soudain m'envahit un éclat de rire, me donne envie de mordre à pleine dents ses lèvres heureuses. Ils m'ont menti. Je ne fais deuil de rien. J'ai dans mes jambes des envies de course à perdre haleine, dans des broussailles inondées de soleil, vert et ciel mélangés, cheveux défaits, épaules nues au vent, des envies de culbute, aux membres emmêlés, de baisers dont la saveur serait celle de la pulpe des mangues et m'emplirait la bouche de leur sirop de miel, d'une langue qui aurait la fraîcheur de l'eau d'une fontaine. Oh, j'ai des envies de sexe, dur comme du verre, des envies de peau chaude et d'aisselle dont je lécherais le sel, oh, et plus bas encore dans l'odeur de fougère. Je rêve à la brûlure si douce du sable sous la plante des pieds, du cri arraché au plaisir, comme celui de l'oiseau soudain désencagé. J'ai dans mes mains des envies de caresses, dans mes oreilles le doux gémir que suit une nuque frôlée. Et vous passez, sans me voir, laissant flotter autour de moi votre parfum de bête libre, sans savoir que mes yeux vous ont déjà appuyé contre ce mur et mes bras cadenassé votre corps, mais que je vous ai, oh, de la tête aux pieds, comme une menthe sucée. N'avez-vous pas senti mes doigts dans vos cheveux? Et du plus loin que je me garde, très loin de vous lorsque je vous regarde, ne sentez-vous pas cette jouissance qui roule en moi? Vous ne savez donc pas qu'ils m'ont menti, ceux qui m'ont dit, un jour, je serai plus tranquille. Mon plus beau cadeau d'écrivain,
a été la rencontre d'une femme d'un certain âge, pour ne pas dire d'un âge certain, venue me voir après un spectacle pour me remercier d'avoir dit ce texte. Elle a ajouté « On reste femme jusqu'à la fin de ses jours, madame. On reste femme. » Et j'ai été très touchée d'avoir donné voix à ce qu'elle ressentait. Parce que pour elle, rester femme, c'était de garder le désir de tomber amoureuse. J'ai eu la grâce de tomber amoureuse plusieurs fois. Or, quand on tombe, on se fait mal. J'ai bien des blessures et des égratignures pour le prouver. Mais je me suis toujours relevée pour embrasser le nouvel amour, porte grande ouverte, avec la même ferveur, parce que mon cœur est fait ainsi. Mon cœur serre tant et si souvent que la rouille ne s'y installe pas. Il faut à chaque fois y changer la serrure. Le nouvel amant garde toujours la clé. Et à tous ceux qui ne comprenaient pas, pour l'exalter que j'étais, la mesure de l'amour était d'aimer sans mesure, et qui m'exhortaient à être raisonnable et à ne pas tomber en chute libre, je répondais, laissez-moi, je ne peux aimer qu'à corps perdu, éperdument, qu'avec mon cœur qui bat dans un égarement d'aller-retour, et qui perd la mesure démesurément. Je ne sais dire l'amour qu'avec mon sang, qu'avec des mots qui tremblent comme des chiens cherchant sanctuaire et jardin, qu'avec mes mains gardant allumée une votive contre le vent. Je ne peux aimer qu'avec mon chant, pleine lune au ciel ou cerf-volant, qu'avec mes yeux grands ouverts devant l'impasse du chagrin. Je ne peux aimer sans penser que demain, tant de massacres et d'attentats, tant d'évidences de vie défaites, et tant les nuages sont fragiles, et tant nous pouvons être cibles. Demain menace l'avenir. Moi, je ne peux aimer que désespérément. Il y a aussi la tentation des amours passagers, des histoires sans lendemain, des amours impromptus, des amours pour passer le temps. Des hommes flânent dans la rue, des sourires
des promesses plein les yeux. Leur sourire désencagé offre un bonheur fait pour deux. Moi je pense à ton absence, qui n'a rien d'offrir à tout, vertiges et connivences, pleine lune et amour fou au cœur de l'itinérance. Moi, je pense à ton silence. Dans ma paume, je filigrane ton cœur, couleur d'inconstance. Je colle des ailes aux paroles en instance de poésie. Tu joues à l'indifférence. Les hommes passent dans la rue et l'eau claire de leurs yeux offre la transparence d'un bonheur à la mesure de l'été. Moi je pense, les amours, le temps passe, temps passé, présent, futur. À quel temps conjuguer les amours? Peut-être au plus que parfait. Je m'aime. Je m'aime d'abord. Je conjugue l'amour à plusieurs personnes. Je m'aime. Je t'aime. Je l'aime. Oh, je vous aime. Je vous aime. Je les aime tous, à tous les temps, passé, présent, futur. Que voulez-vous? Mon cœur est plus que parfait. Amour légère, pure bagatelle. Et voilà qu'au milieu de tout cela, le cœur s'engage. Et ne voilà-t-il pas qu'on souffre de l'absence? Un seul être vous manque. Un seul être vous manque. Et voilà qu'on meurt de soif au bord de la fontaine. Au cœur d'une place tranquille, sous l'ombrage d'un figuier, je tue le temps en oraison et mêle les notes de ton prénom à la chanson d'une fontaine. Ô amour de belle saison, qui dans un autre continent, un autre pays, une autre ville, loin de ma ligne d'horizon, met pêle-mêle dans une valise mes souvenirs de tes raisons. Dans l'envolée des jours d'été, lorsque je sens venir ma peine, j'écoute couler la fontaine pour y mêler en oraison les notes de ton prénom.